lungnopna i ngah theihna ding mihing in i ut penpen ahi kawmkal inah bang hanga pawlkhatte lungnuam thei lo hiam? Lungnuam takinah bang hanga om thei lo hiam? Bang hanginah lungnuamin om thei lo ka hiam? Ci ahi zonginah tuate lungnuama na om theihna dinginah a manpha mahmah thu kua kikumsuk ding hiang maw? Le, KT channel subscribe pe nai lote ahi zonginah, tua cianginah FB paninah follow hong pe nai lote khawng, meksak nai lote khawngin mate na na meksak ciat vawle maw? Awle, khatna lutsuk pah ninah i gen ding pen a pualamah lungnopna mi tampi takinah zong hi. Bang hanginah a pualamah lungnopna kizong, koi daninah kizong hiam i cih takte, va picnic ding, va kuankhia ding, va paikhia ding, tua dana va zin kawikawi ding, tua hileh lungnopna a kingah ding daninah a pualamah mi tampi takinah lungnopna zong mawk uh ahi ve. Tua cianginah a pualam i cihna sungah hauhna, hau leng ka lungnuam ding hi cih zong mi tampi takinah ngaihsun hi. Tua cianginah na thak khat nei leng ka lungnuam ding hi cih bangin zong a ngaihsun om hi. Hau ding, na thak nei ding, i deih mahmah gentehna in phone khat nei ding, camera khat nei ding, ahih kei leh khat peuhpeuh puan thak khat nei ding ka lungnuam ding kici inah a pualamah lungnopna kizong a, ahi zonginah tuate inah lungnopna hong pia lo hi lo napi in themvei bek kikhom mawk hi. Tua hi cianga themvei bek kikhom lungnopna hi a, tua hi mah banginah hauhnate, liatnate inah lungnopna taktak hi lo inah themvei sung bekbek a dinginah lungnopna hi a, a taktakinah a pualamah lungnopna cih pen a na om lo hi zaw hi. Tua hi mah banginah lungnopna na ut a, a lungnuam mi na ut leh a pualamah lungnopna pen na zon loh ding tuninah a thakin kong gen nuam a, lungnopna taktak i cih pen mi tungah kinga loin a pualamah van le nate tua kinga loinah ei lungsim lungtang tungah maw, i lungsim tungah a sunglamah ci ni, hih a pualamah om loinah hih i sunglamah lungnopna om zaw hi. Tua hi mah banginah lungnopna pen a pualamah zong kenla na sungah lungnopna om hi cih thei inla kibawl in cih khatna gen nuam ing. Nihna i gen dinginah mi tungah lungnopna zong kei in. Mi pawlkhatte inah lungnopna pen mi tungah om hi ci-inah gen thei uh hi. Ahi zonginah hih zong pen a tungah i gensa tawh kibanginah themvei lungnopna hi. Nu le pa tawh omkhawm lote nu le pa tawh omkhawm a themvei lungnuamin, u le nau sanggamte khualzin hong ciah inah omkhawmin themvei bel i lungnuam mah hi. Ahi zonginah tua inah mi tungah ahi zongin i u i naute tungah lungnopna taktak om tuan peuhmah lo hi. Tua hi mah banginah mi tungah pen lungnopna zong kha kei in, nang na lung hong khamsak kik veve ding hi. Tua mite, tua na sanggamte, tua na beh na phungte inah lungnopna bel hong pia thei mah dinga, ahi zongin tua pen sawtpi kikhom lo ding ahih maninah lungnopna taktak pen dena i gensa mah banginah nang sungah, nang sungah na lungsim sungah om hi cih pen gen nuam ing. Thumna ah lungnopna i zon tak cianginah TV sung peuh ahih kei leh phone tung peuh ah pen lungnopna kizong thei hi. Ahi zonginah hih pen lungnopna taktak na hi peuhmah lo hi. Phone bang pen a taktakinah i et ciangin pawlkhatte inah news ki-en ahi ve. News te inah lungnopna hong pia peuhmah lo hi. Bang hanga lungnopna hong pia lo hiam cih leh amau news a gente a kaikhawmte in leitung thuthang le kidona, sihna, manna, tua dan thuthak mi a phawng thei nam, sumzonna zang uh ahih cianga tua dan a gen uh hi inah, news bang a tam ngaih mahmah mi khat na hih leh pen na lungnuam mahmah lo ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua cianginah lungnopna taktak pen nang sungah om lo ding. Tua hi mah banginah na phone pen na zat dan na siam kul a, lungnopna i cih pen news kigente sung cih khawng ahi zongin TV sung khawngah lungnopna om lo hi. Zatlan i cih film lam khawng zong a ente a dinginah bang om hiam cih leh, a tam ette inah tua mentami dan, ahih kei leh mentapa dana a daupai ding, a thahat ding, a lawhcing ding, a gualzo ding, thupha a ngah deuh ding daninah kituat uh ahih maninah amau a taka pen tua dan a na hih loh kik ciang haksa sa inah lungkhamna inah nei zo hi. Tua hi mah banginah TV sung khawng ahi zongin, phone sung khawng panin news ahi zongin zatlan nam, film namte tung panin ah lungnopna om lo a, ei sung bek mah panin ah lungnopna om hi cih zong gen nuam hang. Tua ciangin ah a lina, FB limzat luatna, FB le a tuamtuamte i limzat luatna hangin ah i lungnopna zah ding pen lungnop lohna hong tun thei hi. Bang kimu thei hiam cih leh FB a zangte in ah theitek ding hang a, zat loh ding hi lo napi in, FB tung limlim ah na na muhte uh pen a an nek lai uh, ahih kei leh a lawm a gualte tawh nuamtaka kithuah lai uh, a picnic paikhop lai uh, ahih kei leh sang pana gualzawhna ngah a lukhu nelkai a khuk lai uh, tua bang danin ah nupa ahih leh a an nek khop lai, a ki-it lai uh cih bangin ah video kibawl in ah tuate hong kitenin tuate kimu hi. Hihte pen a haksatna uh hong ten ngei lo hi. Nupa bang hi leh a kitot vanvan lai, a kibetgawp lai hong ten tam lo ding hi. Min na zaih a min ten ahih leh tua thu khat hi. Tua bangmah in ah gualzawhna a ngah lukhu nelkai khu khat in ah nek ding a neih loh lai, a gilkial lai, a haksatna thuak laitak hong ten khol lo ding hi. Tua dan mah bangin ah FB tungah pen gualzawh laitak, nopsak laitak, picnic laitak cih dan vive kiten zaw ahih manin ah, tua dan na muh a tam ciangin nang, oi, min nuamtaka gualzawhna a ngai ve maw cih danin ah na mu ziau hi. Tua pen na eng kha ziau kha hi. Nang na va sin taktak ciang la na ol tuan peuhmah lo ahih manin na lungnuam thei lo in ah lungnopna ngah thei lo hi teh. Mite na et ciang mite nuamsa in kipakin nuikhawm ziahziah a, ahi zongin nang na hih leh haksatna bekbek tawh a kidim phadeuh in ah kituat kha thei na hih manin ah FB zong na et leh lim et lua cih dan nam na zat het loh ding pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Min a haksatna hong gen lo a, nuam a sakna zakai nungin tuat lehang tua lukhu nelkai a khuktoh theihna ding, ahih kei leh gamdang khawng pai a kiselfie a man khawng a kizaih ziahziah theihna dingin sum tampi lansei ding amau na kitawm khol a, tua sum a ngah nadinga a pute a pite i a nasem makaite i taina, hapna, betna nangawn zong a na thuak zong na om mai kha ding hi. Tua haksatna amau hong gen lo in ah, mun thupite a pai in ah man kizaih in kiselfie ziahziah, nang tua na muh ziau takteh mawk en kha thei hi teh. Tua ahih mah bangin ah FB zong zat dan khat, et dan khat pen i siam ding, ei i lung a kham zaw lama i zat khak leh a hoih lo hi a, lungnopna lama i zat theih ding pen thupi hi. FB in bel lungnopna hong pia lo a, a dang tuamtuamte in zong lungnopna hong pia tuan lo hi. Ngana i gen nop in ah, a hi thei lo ding thute lim ngaihsut lo kei lel in. Om ai ve tua dan maw? Gentehna in ah, mite cianga hoih in ngo in, ahih kei leh mihau tate hi in ah, nang na hih cianga mizawng ta le khuata khat a piang khat na hih mana mate, na guh na tangte, na vunte khawng na ki-et ciang mahmah in zong mi tawh kibang kisak lohna ciang bang nei maw? Tua hangin ah mite in meima pawn cih khawng nei khol lo napi in nang meima pawn khawng dim lialua kei, khuk khawng a om zihziah, tua dan nam. Mite pen u le nau tawh dim zihziah in nuamsa in an ne khawm lingling in ah, nang cianga u le nau zong nei mel lo, nu le pa zong kician lo, u le nau sanggam zong kician khol lo, tua dan lakah a khangkhia zong na hi kha mai ding hi. Ahi zong hihte khempeuh pen na bawl theih hi lo a, na nu ding na teel hi lopi, na pa ding na deih na teel hi lopi, khuata na pian ding na ut a na teel hi lopi, hong bawlpa hong piangsakpa Pa Pasian in ah hong bawlna munah a piang na hih manin na lungkim ding kisam a, tuate kawikaih kikkik a lungkim lohna zang den kei a, nisim naisim a tuate na ngaihsutsut leh na lungnuam ngei lo ding ahih manin ah, tua dante pen ngaihsunsun kei in cih tua ngana a gen hi hang. Gukna ah, na kamphatna, ahih kei leh mi kamphatnate en lo kei in. Maw, eng hi loin en lo kei in. Inah mi kamphatna a en lo limlimte pen ama i kamphatna kimu lo ahih manin lungnopna tuate inah ngah thei lo hi. Tua ahih mah bangin ah mi hoihna, mi hauhna cih dan inah na et leh nang na zawnna, na haina na kimu dinga na lungnuam thei lo ding hi. Ahi zongin na lung a nop theihna dingin ah na ngaihsut ding bel om ai ve. Tua in ah bang hiam cih leh zato ah va pai lecin dam lo ah oxygen kipia a, ahih kei leh khe langkhat dam lo, khut langkhat dam lo, kikhai lingleng ok lenglang mate. Tua dan mi tampi tak kiho zo lo, an ne zo lo mi tampi tak om ahih cianga tua pai lecin na hamphatna kithei ding hi teh. Thung sungah va pai lecin, thungki a mite va en lecin na suahtak zia kithei ding hi teh. Thungcingte, thungkete pen amau thawh hun nei, lup hun nei, tua dan a kisil hun, an nek hun nei, a kikhumcip hun om, a vahkhiat hun, nasep hun om, peih le peih kei le tansinzia sep hun om ding hi. Tua hi mah bangin ah nang pen na ut hun ciang tho hithiat a, na ut peuh ciang an na nek pen na hamphatna hi mawk lo hiam? Nang le nang ki-uk na hih manin ah na hamphatna tua teng pan kimu ding hi teh. Tua hileh nang sungah lungnopna om thei ding hi. Gentehna in khut kim lo, khe kim lo, bil khuazakna hoih lo, mittaw khuamuhna hoih lo, cih a kipan a pau thei lote dongah tuate ngaihsun lecin mi hampha mahmah na hihna na kithei ding a, tua panin ah na lungnopna hong om ding hi. I gennop in ah, gukna tawh i gennop in ah, mi kamphathate en in nang kha kunkun kei in cih tuni-in ah gukna tawh a gen nuam hi hang. Sagihna ah, na cidamna pen hoihtakin thupi sim in. I lung a nop theihna dingin ah i ci mah zong a dam pian kul mawk hi. I ci a dam kei leh i lungnop taktak haksa hi. Tua hi mah bangin ah ei Zomite pen a diakin ah siavuante in tua na ne kei in, tua na tang in hong cih pian ciang bekin ah kitang in ah, kitang zo pan hi. Siavuante kammal i zak masung bel za bang na tep nawn ken i kici zong a kitang zo het lo. Ahi hang siavuante in za na tep nawn kei uh maw, na tuap a ding hoih kei ei, na tep lai le bel a cih le bel za pen kipaipah vel thei hi. Tua dan zato siavuan siamahte kiang i tun ma-in i pumpi a dingah a hoih lo a tuamtuamte, za ahi zongin, zu ahi zongin, a muam theih khaini lamte ahi zongin ah, a hoih lo i pumpi dingah a hoih lo khempeuh pen i tan ding, i pumpi pen eimah in a hoih takah i kep ding, tua pen nakpi takin ah a kisam hi a, tua pen i pumpi, hih i nuntakna i pumpi pen, i body pen hoih taka eimah in i kep a kul hi. Eimah in puah in ah, eimah in ah nik hoih puan hoih tawh i zem ahi kei a leh mi in hong zem lo ding hi. Tua hi mah bangin ah na pumpi a cidam theihna dingin, na nuntakna a cidam theihna dingin ah cidamna na ngah theihna dingin damlohna a pia thei, gu le gaunam a nei, zu za khainite a kipanin ah a tuamtuam tampi tak na cidam dan, i cidam dan kibang lo ding a, nang a dingah a hoih lo hong kici, hong kigen khinte pen na ngol a na tan ngam ding pen thupi hi. Na ci hong dam limlim leh tua hi leh lungnopna hong nuam pan hi, kingah pan hi. Ci nana khat a genthei mahmah a zawngkhal kheukheu khat pen lungnopna ngah ziau ding pen baih lo kha ding hi. Tua hi mah bangin ah i ci mah a dam phot kisam ahih manin lungnopna i ngah theihna dingin ah i nuntakna i pumpi pen Topa'n nuntakna hu hong kop lai-in ah, a nawngkaisak thei tuamtuamte lakah i kep ding, tua pen nakpi takin ah a thupi ahi hi. Giatna ah na zak a tam a leh tua in ah na nuntakna kai hi. Na zak a tam thu khat peuhpeuh in ah na nuntakna kai hi. Mipil mahmah te in ah bang danin ah na gen hiam i cih takteh, na kithuahpih mi ngate danin ah na om hi, ci ahi ve. Na kithuahpih mi nga danin ah om na hih leh nang a gukna hi pah na hi ve maw? Tua hi mah bangin ah na man mahmah hi. Mipil i cihte pen leitung a dingin ah a thupi uh ahi hi. Gentehna in mi gen siasia mi nga tawh kithuah inla hi lecin, a sawtna ciang nang zong hi ven, tua nu mahmah, tua pa mahmah ci kha lel ding hi teh. Tua dan mah bangin ah na kithuahpih mi ngate in ah, kei maw, ko maw, kamsia pha deuh a maw, ka nu ka pa pan vua tua cia, gual zong a ban zo lo, tua ci, tua ci cia khasiatna a gen gen mi nga tawh na kithuah le bel, nang zong hun khat teitei ciangin, ka nu maw, ka pa maw, u le nau, beh le phung maw, ko a nei lo, tua ci, tua dan hi pah ding hi. Tua hi mah bangin ah mi nga tawh na kithuahpih a om khit nak leh nang pen a gukna ah a lut na hi pah hi ci-in ah mipilte laigelhna sung panin ah i muh theih mah bangin, a phunphun mi tawh na kithuah a, a gilo mahmah mi tawh na kithuah zenzen le zong, a sawtna ciangin ah gilo lel ding hi ci. A gamtat mahmah, a phengtat mahmah mi nga tawh kithuah lecin, nisim naisimin kithuah den lecin, a sawtnate ahi ding mah sa dingin gamtat lel ding hi ci. Kampau khawng ahi bakbak nam, buai maw a ci vatvat nam, kul lo a ci khawng, lau lo a ci khawng, tua dan vatvat nam tawh kithuah den lecin, a sawtna ciang nang zong tua dan a na pau loh a phamawh hi lel lai ve. Kihi dudu, kihi dada thei lo ding hi. Tua pen mipilte na mukhol khin sitset uh ahih manin ah, na kim na pam a na kithuahpih dingte teel in na na ci hi. Tua hi mah bangin ah na zak a tam thu khat peuhpeuh in ah na nuntakna hong kai ahih manin ah, nang bang thu lam za, nang bang thu lam a gente tawh kithuah ci-in thu tampi tak sai ahi hi. Le a kuana ah lungnopna taktak i cih in, dena i gensa tampi takte lak panin ah a chokna ah Jesu sung bekbek ah lungnopna taktak, a tawntung ah lungdamna taktak, lungnopna taktak pen Jesu sung bek mah ah a om ahihnate tuni-in ah hih video panin ah a thakin hong gen nuam ing. Tuni-in hih video tawh i gen suk thute tomlakin gen lehang, mihing in lungnopna ding kizongin, lungnop ding, hauh ding, let ding ki-ut ciat a, ahi zongin ah tua sungah hau mahmah dingin lungdam thei lo ding, lungnuam vet lo ding, kapkap ding ci le ki-ut tuan lo hi. Tua hi leh hauhna sang bang ki-ut zaw, lungnopna ki-ut zaw cihna hi. Tua hi mah bangin ah lungnopna i ngah theihna dingin ah a pualamah lungnopna om peuhmah lo hi, cih gen hang a, nihna ah mite tungah zong lungnopna om peuhmah lo hi. Thumna ah TV le phone tungah lungnopna om peuhmah lo hi. Bek tham loin nga, lina ah FB le Telegram i cihte, YouTube i cihte, le TikTok i cihte tungah zong lungnopna taktak na na om lo hi. Ngana ah a hi thei lo thute ngaihsunsun kei in, tua in na lungnop nading lampi hong khaktan hi, cih i gen hi. Gukna ah mite lawhcinna bekbek na ngaihsut leh nang na lungkham semsem ding ahih manin, nang i dinmun kingaihsun inla, na hamphatnate, thung na kiat lohnate, zato na tun lohnate ngaihsun lecin lungnopna na ngah ding hi, ci-in ah i gen hi. Sagihna ah na cidamna ding a hoihtakin ah hahkat in, ci a dam kei a leh lungnop taktak ding, suahtak taktak ding pen haksa ahih manin ah, na nuntakna pen hong pia Pasian hi a, na nuntakna hong piak sungin, na nuntak sungin, hih na nuntakna pumpi, body pen hoihtakah a kem ding nang na hih manin ah, na pumpi tawh a kihua nam, tep theih, dawn theih, kham theihte lak panin ah na pumpi na kep tawntung ding cih sagihna i gen ahi hi. Giatna ah na thuzakte in na nuntakna hong khel hi cih i gen a, tua hi mah bangin ah a hoih lo thu bekbek za lecin tuate lamah nang kihei ding cin a, thu hoih bekbek za lecin na nuntakna pen thu hoih tawh hong kalsuan ding ahih manin ah, na thuzakte, tua na lawm kithuahpihte a kua dante hiam cih na hoihtakin ngaihsun inla, kithuahpih tuak maw tuak lo hoihtakin ah kantel in. Lungnopna taktak i cih pen hauhna letnate sungah om vet lo hi a, a sung i nuntakna sung lamah om hizaw ahih manin, tua i nuntakna sungah hong om den dingin ah lungnopna taktak hong pia thei pen Jesu bek hi. Amen. Jesu ah lungnopna zong ciat ni. Jesu tawh kizom ciat in ah, sunin zanin Topa i Pasian Jesu tawh a kizom tawntung ahi kim ciat dingin mimal kim Topa na thakin thupha hong pia ta hen.